Ki te whakataetae kapa haka ā-rohe o Tainui waka, e whakarite ana te kapa o Te Haona Kaha ki te hoki ki te atamira whakataetae, ko te whāinga o tēnei kapa nei kia whai wāhi rātou ki te tū ngātahi hei whānau, otirā kia mau tonu hoki rātou ki ō rātou mātāpono. Ko to mātou kapa ko Te Haona Kaha, he kapa whānau, he kapa hapū, he kapa iwi. Ko te Kotahitanga o Waikato Maniapoto mātou, otirā ko ngā karangatanga ā-hapū, ā-iwi o Ngāti Apakura, o Ngāti Hikairo, o Te Nihenihenui, hoki mai ki roto nei ki Waikato. Ko tā tātou aronga i tēnei wā, he, he wā matapaki, he wā wānanga. I tīmata i te tau 2012, nō reira ka āhua 10 mātou e tau mātou e ngaro ana i te papa tūwaewae o ngā whakataetae ā-rohe o Tony Waka, heoi, i tīmata ake i runga anō i ngā mātāpono o te whānau. He, he, he wānanga. Tā koutou kei taku manawa, THK o te. Te tū ngātahi hei whānau, ā, ka rua ko te whakapakari i te oranga o te whānau, nē, te whaka.